Buenas noches, hoy vamos a hablar acerca de los capítulos. Eh, Primero vamos a hablar acerca del capítulo número 2, que es básicamente hablaba sobre los lugares de la auscultación. Sabemos que la auscultación es escuchar los ruidos que produce internamente nuestro cuerpo y para esto vamos a utilizar una herramienta como el estetoscopio. Y esto nos ayuda para evaluar cómo funciona el sistema cardiovascular y respiratorio y es esencial para un diagnóstico médico, para detectar anomalías, para una evaluación de órganos y sistemas. También podemos identificar soplos, ritmos anormales, etcétera, etcétera. Los lugares donde se puede realizar la ocultación son cinco. El segundo espacio intercostal derecho o conocido como aórtico, el segundo espacio intercostal izquierdo o conocido como el pulmonar, el tercer espacio intercostal izquierdo o el subaórtico, cuarto espacio intercostal izquierdo, el tricúspide, y por último es el quinto espacio intercostal izquierdo conocido como mitral. En el capítulo 3 se hablaba básicamente de los sonidos que había en el corazón, que esos sonidos se pueden como agrupar en sonidos cardíacos que son normales y sonidos cardíacos que son anormales o patológicos. Cuando hablamos de sonidos cardíacos normales, tenemos el primer sonido cardíaco, que se ocurre cuando las válvulas tricúspide y mitral se cierran al comienzo de la contracción ventricular. El segundo sonido cardíaco se produce cuando las válvulas aórticas y pulmonares se cierran al inicio de la relajación ventricular. En los sonidos cardíacos que son anormales o patológicos tenemos los soplos, los chasquidos o los galopes. Tenemos que tener en cuenta que estos sonidos cardíacos anormales señalan problemas cardíacos subyacentes, entonces requieren de una evaluación médica para determinar su causa. En el capítulo 4 se hablaba acerca de los efectos cardíacos que eh, yo lo dividí en enfermedades que son cianóticas y no cianóticas. Dentro de las enfermedades cianóticas es una condición donde ocurre una mezcla de sangre oxigenada y desoxigenada, lo que conlleva la disminución de la saturación de oxígeno en la sangre arterial y eso es lo que produce una coloración azul en la piel o en la mucosa, que esa coloración azul nosotros la conocemos como cianosis. Por ejemplo, tenemos la tetralogía de Fallot, que esta es una enfermedad que está caracterizada porque tiene cuatro anomalías en el corazón. También tenemos la transposición de los grandes vasos. Esta es una patología que afecta a las arterias principales, que estas se van a intercambiar y van a dar como resultado una circulación sanguínea anormal y también produce cianosis. Ejemplos de enfermedades no cianóticas que son no cianóticas porque la saturación de oxígeno en la sangre arterial va a ser normal, entonces por eso no va a haber cianosis. Tenemos, por ejemplo, comunicación interventricular, que es como en sí es la comunicación de los dos ventrículos del corazón. Tenemos la comunicación interauricular, que esto es como una comunicación en el septum entre las dos aurículas del corazón. Por último, en el capítulo número 5, que es en el último capítulo, se hablaba acerca de los soplos cardíacos, que son esos sonidos que vamos a detectar nosotros durante la ocultación, que estos pueden ser normal o patológicos, que sabemos que si son patológicos, están asociados a una enfermedad subyacente. Em, Tenemos que los soplos cardíacos normales eh, tienen características sonoras, o sea, van a ser suaves, pueden ser de corta, prolongada duración, se van a localizar como en áreas específicas de nuestro corazón y no están asociadas a ninguna anomalía cardíaca. Cuando nosotros hablamos de soplos cardíacos patológicos, estos indican una afección cardíaca subyacente, ya sea una estenosis valvular o una regurgitación. Dentro de sus características sonoras, estos vamos a tener que pueden ser fuertes o intensos que los soplos normales. Y debemos tener en cuenta que en la lectura ahí se proporcionaba cómo se escucha un corazón normal o un corazón con soplos anormales.
Otra de las características es que a menudo estos pueden ser continuos o pueden abarcar casi todo el ciclo cardíaco. También pueden estar acompañados de otros signos físicos, ya sea de la cianosis, edema o una dificultad respiratoria. Estos pueden localizarse en diversas áreas del corazón y pueden irradiarse a otras zonas del tórax. Y como sabemos, los soplos cardíacos patológicos indican enfermedades cardíacas significativas y estas requieren de una evaluación médica. Muchas gracias.